Уӕ райсомтӕ хорз! Нӕ сӕумӕй студи цӕттӕ у, цӕмӕй абони дӕр демӕ нӕ райсомы дзуринӕгтыл ӕрдзурӕм. Фӕлӕ ма мӕнӕн уыйас сты дӕумӕ гӕсгӕ. Уый бӕрӕг уыдзӕн, фӕлӕ уал иу хъусынгӕнинаг. Ирыстон йӕхи цӕттӕ кӕны республикӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы бон сбӕрӕг кӕнынмӕ. Уыцы мадзӕлттӕ ацӕудзысты дыууын ӕвдӕм ӕмӕ дыууын ӕстӕм сентябры. Бӕрӕгбоны уддзӕф ныр дӕр ӕнкъарӕм. Уый хорз, фӕлӕ ацы боны сусӕгдзинӕдты тыххӕй дӕр ӕрдзурӕм. Абон у фӕззыгон хурхӕтӕн. Зымӕгон ӕмӕ сӕрдыгон хурхӕтӕн фехъуыстон, фӕлӕ фӕззыгон? Нысан та кӕны, ацы бонӕй фӕстӕмӕ сӕрдыгон бонтӕн сӕ кӕрон кӕй ӕрцыд ӕмӕ ӕрдз уазалырдӕм кӕй фӕкъул, уый. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, сымах дӕр уӕ сӕрдыгон уӕлӕдарӕс раивут фӕззыгонӕй ӕмӕ уӕ ӕнӕниздзинадыл рагацау ахъуыды кӕнут. Хатт адӕймагӕн хуымӕтӕг хъуыддӕгтӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнын ахсджиаг вӕййы, уымӕн ӕмӕ нӕ бирӕтӕ цыма автоматон ӕгъдауӕй фӕдарынц сӕхи, афтӕ мӕм фӕкӕсы. Гӕнӕн ис. Иугонд Нациты Дунеон Организацийы хъуыдымӕ гӕсгӕ, дыууын ӕртыккӕгӕм сентябры нысангонд ӕрцыд ӕгомыг ӕмӕ уӕзхъус адӕмы ӕвзаджы боныл. Дунейы цӕры 70 милуан ӕгомыг адӕймаджы бӕрц. Кӕрӕдзийӕн сӕ хъуыдытӕ цы сӕрмагонд ӕвзагыл фембарын кӕнынц, уыдон сты ӕртӕсӕдӕмӕ ввахс. Ацы бон нысан у ӕгомыг ӕмӕ уӕзхъус адӕммӕ фылдӕр ӕргом аздахын. Уымӕй уӕлдай ма ацы бон ӕнӕниз адӕмы разӕнгард кӕны йӕ бон дзурын кӕмӕн нӕу, уыдоны сӕрмагонд ӕвзаг базонынмӕ. Зын у уыцы хъуыддаг ӕви нӕ, уымӕй та фӕрсӕм нӕ абоны уазӕджы, ирон театры актрисӕ Туаты Маринӕйы. Дӕ райсом хорз, Маринӕ. Дӕ райсом хорз, Маринӕ. Уӕ райсом хорз, Ольгӕ, Идар. Уӕ райсом хорз. Уӕдӕ ма нын зӕгъ, Маринӕ, куыд райдыдта дӕ абоны райсом? Мӕ абоны райсом мӕнӕн райдыдта скъоладзаутӕ райсомӕй скъоламӕ сӕхи куыд фӕцӕттӕ кӕнынц, мӕ та куыд мад райсомӕй. О, ам бафтауын хъӕуы, Маринӕйӕн ис ӕртӕ замманай гыццыл лӕппу. Йӕхӕдӕг дӕр сӕ загътаид, йӕ разӕй куы агӕпп Скъолайы кой ракодта ӕмӕ зӕгъын, зӕгъон, баххуыс ын кӕнон. Бузныг дын, Ольгӕ. О, алы райсом дӕр мын райдайы иумхуызон. Сыстӕм, нӕхи барӕвдз кӕнӕм, скъоламӕ ацӕуӕм, сывӕллӕтты цӕхӕрадонмӕ ацӕуӕм мӕ афтӕмӕй афтӕ дарддӕр нӕ бон куыддӕр бон тагъд атӕхы, раст зӕгъгӕйӕ, тынг тагъд, уӕлдайдӕр мӕнӕн. Мӕ нырма скъолайы райдыдта ӕмӕ дӕхи куыд бацӕттӕ кодтай? Хорз ӕмӕ мӕ професси ахӕм у, ӕмӕ мӕ бон мӕхи сымбырд кӕнын вӕййы афойнадыл, ӕмӕ ӕз дӕр мӕхи афтӕ барӕвдз кодтон мидӕгӕй, ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, афӕдз та архайдзыстӕм, кусдзыстӕм, цӕмӕй алцыдӕр пъланылгонд уа, афтӕ. Хорз уӕдӕ, нӕ разныхасы куыд загътам, абон у гыццыл хъусӕй ӕвзӕр чи хъусы, ахӕм адӕмы дунеон бон, стӕй къухӕй чи вдисы ӕвзаг, уыдоны. Ӕмӕ дӕ хуымӕтӕджы не рбахуыдтам нӕ студимӕ. Зонӕм ӕй мах, дӕ сарт кӕй сбастай ахӕм адӕймагимӕ, дӕ сӕры хицауимӕ, ӕмӕ ма нын уӕдӕ уый тыххӕй раныхас кӕн. Афтӕ рауади мӕ мӕ цард 13 азы размӕ ахӕм адӕмы къордмӕ бахаудтӕн, мӕ цард бабастон, хъусӕй чи нӕ хъусы, ахӕм адӕймагимӕ. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ам мӕ бахъуыдис йе взаг базонын. Мӕ, ӕвӕццӕгӕн, искӕмӕ фӕкӕсдзӕни, уый тынг зын у, фӕлӕ дзы зынӕй ӕппындӕр ницы ис. Кӕй бафӕнда, уый кӕдфӕндыдӕр бацархайдзӕни мӕ сахуыр кӕндзӕни. Кӕйдӕр бахъӕуы алыхуызон царды уавӕртӕм гӕсгӕ, кӕйдӕр та кӕмӕндӕр та вӕййы цымыдисаг. Мӕнӕ, зӕгъӕм, куысты мидӕг чидӕр йе мкусӕг вӕййы ахӕм ӕмӕ Махӕй уӕлдай уыдон дӕр ницы ӕндӕрхуызон сты. Афтӕ рауади мӕ хъусӕй нӕ хъусынц кӕнӕ ӕвзӕр фӕхъусынц ӕмӕ сӕ мах ӕхсӕнадон ӕхсӕн гыццыл гыццыл сын куы ххуыс кӕнӕм, уӕд сын уыдонӕн дӕр мах ӕхсӕн ӕнцондӕр уыдзӕнис. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕ фӕнды зӕгъын, йӕ алы взагыл дӕр фӕдзурынц. Хуымӕтӕг цалдӕр ныхасы дӕ бон хорз, дзӕбӕх у, куыд дӕ. Англисаг ӕвзагыл дӕр се ппӕт ӕртӕккӕйы рӕстӕг зонынц, уырыссагау дӕр зонынц, уӕдӕ нӕ мадӕлон ӕвзаг та сӕйрагдӕр. Йемӕ фӕндид мӕ, цӕмӕй телеуынады дӕр, стӕй ӕхсӕнады хсӕн дӕр сӕм гыццыл фӕкӕсӕг фӕкӕсӕг куы уаид, цӕмӕй мах дӕр цалдӕр ныхасы зонӕм ӕмӕ цӕмӕй рынчындонмӕ Хуыцау бахизӕд адӕймаджы бахъӕуы бахауын дӕр нӕ, уым дӕр цӕмӕй уыдонӕн дӕр ӕнцондӕр уа, чи сӕ дзӕбӕх кӕны, уыдонӕн дӕр куыд уа ӕнцон бамбарын сын кӕнын, цы сӕ хъӕуы, куыд. Емӕ мӕ фӕндид, цӕмӕй абоны бон адӕм се ргом раздахой ахӕм адӕмы къордмӕ ӕмӕ сын гыццыл баххуыс кӕнӕм мах дӕр. Марина, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ӕвиппайды нӕ сахуыр дӕ уыцы взагыл дзурын, нӕ ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн зындзинӕдтимӕ дӕр бамбӕлыдтӕ. Де мкъаймӕ ныхас дӕ бон ссарын куы нӕ уыди, уӕд фыццаджыдӕр уыцы зындзинӕдты тыххӕй радзур. Ацы хъуыддаг демӕ гыццыл раст нӕ дӕн. Цӕмӕн уый дын зӕгъдзынӕн? Уыдонӕн ӕрдзӕй мӕ Хуыцауӕй у лӕвӕрд мимикон мимикӕ эмоцитӕ ӕмӕ сын у бирӕ хъӕздыгдӕр махӕй, хуымӕтӕг адӕмӕй. Ӕвӕццӕгӕн ды куыд актрисӕ, уыдон хуыздӕр ӕнкъарыс. О, ӕмӕ ӕнӕмӕнг мӕхӕдӕг дӕр ахӕм хъуыддӕгтӕй афтӕ-иу федтон мӕхӕдӕг дӕр арӕх. Ӕмӕ-иу ӕз адӕймаджы ӕмбаргӕ дӕр нӕма бакодтон. Уыдон та-иу бакастысты. Мӕ-иу загътой, ай амын хин цӕстӕнгас и, кӕнӕ ай цыдӕр ӕнкъард у, йӕ миддуне цыдӕр уӕззау у. Ома уыдонӕн ис уый лӕвӕрд. Хъусӕй нӕ хъусынц, фӕлӕ ацы хъуыддаджы та тынг лӕмбынӕгдӕр сты ӕмӕ хъӕрмуддӕр сты уыцы. Ӕз зӕгъӕм, мӕнӕ Оляимӕ лӕууӕм, кӕйдӕр фыдкой кӕнӕм, нӕ? Мӕнӕ уӕд ахӕм адӕймаг дардӕй кӕсы, уӕд нын нӕ мимикӕйӕ ӕвӕццӕгӕн бамбардзӕнис, Уыдонӕй нӕ бамбардзӕнис, ӕнӕмӕнг. Уыдонӕй тынг хорз кӕсынц. Ӕз ма уын ахӕм хъуыддаг дӕр радзурдзынӕн иу гыццыл. Мӕ сӕрыхицау чи, уый гыццыл куы уыди нырма, уӕд-иу сӕм уазджытӕ ӕрбацыди. Мӕ, дам-иу къуымы сбадти, мӕ, дам-иу сӕм касти, касти, бирӕ, дам-иу сӕм фӕкасти, мӕ, дам-иу куы ацыдысты, уӕд, дам-иу сӕ фӕзмынын райдыдта. Ома сын уый тынг хъӕздыг у сӕ миддуне, ӕмӕ куыд актертӕ сӕ куы рауадаид бирӕтӕй, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ мах фӕсте баззадаиккам. Райсом хорз. Мӕ ном у Дзигойты Алан. Махӕн нӕ ахуыры ӕппӕты цымыдисагдӕр у пантомимӕ. Уымӕн ӕмӕ ацы хайады актерӕн хуыздӕр уайы равдисын йӕ сурӕты ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ йӕ хъысмӕт. Ӕмӕ уын ныртӕккӕ Вадимимӕ ӕмӕ Дианӕимӕ равдисдзыстӕм иу пантомимӕ Чеховы радзырдӕй предложение. Цӕуыл хъӕр кӕныс? Ӕхсин! Дӕхи миддуне дӕ бон у равдисӕн къухӕй амонгӕ. Дӕ ӕнкъарӕнты кой кӕнын. Нӕ, куыд ӕй бамбӕрстон, ӕмбарынӕй актрисӕ дӕ, ис дын ахӕм зонындзинӕдтӕ. Гуырсӕй рахӕсгӕ сты, чи зоны, кӕнӕ сыл ахуыр дӕр скодтай. Фӕлӕ дӕ фӕнды, зӕгъӕм, ну, афтӕ йӕ сисӕм, нӕу дӕ бон мимикӕйӕ равдисын. Уӕд къухӕй куыд ис гӕнӕн ӕнкъарӕнтӕ равдисын ахӕм адӕймагӕн? Уыдонӕн дӕр ис дамгъӕтӕ. Уыдон амонынц къухӕй А, Б, В, Г, Д. Ӕмӕ уал ӕз фыццаг алфавит сахуыр кодтон. Фӕлӕ йӕ уый фӕстӕ бамбӕрстон, алфавитӕй дзургӕйӕ хатгай иу ныхас тынг даргъ фӕамоны адӕймаг. Ӕмӕ сын ис къухӕй амынд хицӕн ныхӕстӕ. Зӕгъӕм, абон. Афтӕ йӕ ис зӕгъӕн, стӕй йӕ зӕгъӕн и А, Б, О, Н. Ӕз ӕй иронау загътон. Уыдон арӕхдӕр фӕдзурынц уырыссагау, ома сӕ тӕлмац уырыссаг ӕвзагӕй цӕуы. Фӕлӕ сӕм ис ахӕмтӕ дӕр, гыццыл хуыздӕр чи хъусы, уыдонмӕ. Хатгай ахӕм дзӕбӕх фӕдзурынц иронау, къуыдайрагау дӕр ма фӕдзурынц мӕ чысайнагау, ис сӕм ахӕмтӕ дӕр ма уыдоны руаджы ӕз дӕр, куыд практикон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ семӕ арӕхдӕр дзырдтон ӕмӕ бирӕ цыдӕр ныхӕстӕ базыдтон. Мӕ мын уый тынг феххуыс и, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый. Афтӕ ӕнӕуи ӕнцондӕр у, дамгъӕтӕй ӕвӕццӕгӕн ӕгӕр бирӕ у, фӕлӕ ӕнӕхъӕн ныхӕстӕ куы базонай, уӕд сӕ афтӕ иумӕ гӕнӕн ис баиу кӕнӕн ӕмӕ рауайдзӕнис Нӕхъӕн хабар. Хъуыдыйад. Хъуыдыйад, нӕ текст. Ис, ис. Мӕнӕ зӕгъӕм, уӕ райсом хорз. Ой, Гыццылӕй фӕстӕдӕр мӕ ныууазӕм. Ома кӕдмӕ райдыдта йӕхӕдӕг амонын Марина уӕдӕй фыццагӕн афӕрсӕм, нӕ? Ирыхъомӕ загътай английскӕ нӕ райсомы вайб нын райста куыд зӕгъӕм майданч ныры дуджы адӕм. Иу хатт ма нӕ дӕр равдис. Мӕнӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ дӕр ӕй феной. Зӕгъӕм, уӕ райсом хорз. Ай у хорз, ай та у райсом. Райсом. Ай та у бузныг. Бамбӕрстай? Бузныг. Нӕ, Женя, иу хатт ма равди. Бузныг. Бузныг, нӕ? Ай та мад, ай та фыд. Иу ахӕмы мын уыди иу хъуыддаг радзурон ын ӕй кӕстӕримӕ куыстмӕ ӕрбацыдтӕн ӕмӕ йӕ фӕуагътон вахтӕ иу сылгоймагимӕ. Уалынмӕ йӕ фыд видеосвязӕй ӕрбадзырдта, ӕмӕ сывӕллон чи, уый йӕ фыдимӕ дзурыныл фӕци мӕ мӕн фӕрсы, ай кӕимӕ фӕуагътай, цалынмӕ кусгӕ кӕныс, зӕгъгӕ, уӕдмӕ. Ӕмӕ йӕм ӕз амонын, мӕнӕ зӕгъын ацы хорз ас усимӕ. Ӕмӕ дын мӕм уыцы ус фӕлӕбурдта. Чи, дам, дын у ас ус, ӕз, дам, ӕрыгон дӕн, мӕ фӕкуыддӕр дӕн, ды та зынӕй кӕцӕй зоныс, мӕ, дам, афтӕ рауади. Куысты мидӕг, дам, иу сылгоймаг мемӕ кусӕг фӕци, мӕ, дам, уый ӕвзаг сахуыр кодтон, ома дзы пайда йеддӕмӕ ницы ратдзӕнис. Ӕцӕгӕн алцӕмӕн дӕр практикӕ хъӕуы. Нӕ йӕм кӕсын ӕз Маринӕмӕ, ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, никуы сахуыр уыдзынӕн, нӕдӕр ныхас, нӕдӕр дамгъӕ равдисын. Фӕлӕ, Маринӕ, ахӕм фарста мӕм ис, куыд загътай, афтӕмӕй дын кӕстӕртӕ ис, ӕмӕ ма нын зӕгъ, хӕдзары Цавӕр ӕвзагӕй дзурут? Хӕдзары дзурӕм ӕртӕ ӕвзагӕй. Ӕвзагыл. Дзурӕм иронау дӕр, хъавӕм уырыссагау дӕр ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, къухтӕй амонӕм, ӕгомыг ӕвзагыл дзурӕм. Ма сын зын уыди сахуыр кӕнын уыцы Уыдонӕн уыди се ппӕтӕй ӕнцондӕр, Оля. Бахатыр кӕн, дӕ ныхӕстӕ нӕ айстон, фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕттӕн ӕрдзӕй лӕвӕрди, мӕнӕ уыцы сыгъдӕгдзинад чи хуыйны, уый. Ӕмӕ уыдон хӕрзӕрӕджы базыдтой нырма дзурын дӕр. Мӕ афтӕ тагъд райдайынц ӕмбарын кӕнын, куыддӕртӕ йӕ сӕхӕдӕг, куыд ӕй зӕгъон, мидӕгӕй йӕ ӕмбарынц нӕм ӕй афтӕмӕй райдайынц амонын, цы сӕ фӕнды, зӕгъӕм, бахӕрӕм. Стӕй гыццыл сывӕллон куы вӕййы, уӕд уый афтӕ нӕ фӕамоны, ай дзурын куы нӕма фӕзоны, стӕй сывӕллӕттӕ афтӕ губкӕтӕ сты, афтӕ дзӕгъӕлы нӕ фӕзӕгъынц, алцыдӕр тагъддӕр кар адӕймагӕй, зӕгъгӕ, хистӕр адӕймагӕй тагъддӕр ӕнкъарынц алцыдӕр. Сывӕллӕттӕ ӕфсӕрмы нӕ кӕнынц, хистӕртӕ та бирӕтӕ фӕкӕнынц ӕфсӕрмы. Уый размӕ ахӕм хабар уыди, ӕмӕ ме мкусӕг чи, уый мын радзырдта, цалдӕр хатты, дам, машинӕмӕ фӕдзырдтон, такси, ома, ӕмӕ дзы ахӕм адӕм дӕр фӕкусы, хъусӕй чи нӕ хъусы, кӕнӕ ӕвзӕр чи хъусы, ахӕм адӕм. Ӕмӕ, дам, иу, иу хатт, дыккаг хатт, ӕртыккаг хатт йе стыр, дам, ӕз дӕр фӕхъуыды кодтон, хам ӕз дӕр ын иу хатт йӕхи взагыл дзуапп радтон, зӕгъгӕ. Ӕмӕ, дам, ын бузныг куы загътон, уӕд, дам, мӕм уыцы лӕг чи, уый афтӕ фӕкасти, уыдонӕн цы хсызгон вӕййы, уый мӕ бон сымахӕн радзурын нӕу. Уыдон цы цин фӕкӕнынц, исчи се взагыл семӕ куы сдзуры, нӕ, сӕ уд дӕр дын ратдзысты уыцы рӕстӕг. Мӕнӕ сын цыма сывӕллонау исчи адджинаг радта, уый хуызӕн. Мӕ фӕнды мӕ, фӕнды мӕ абон зӕгъын, ма фсӕрмы кӕнӕм, ма фсӕрмы кӕнӕм мах дӕр, цӕмӕй уыдонӕн ӕнцондӕр уа махимӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зӕгъон ма иу хатт, алцӕмӕй дӕр ӕххӕст сты. Афтӕ рауади, мӕ хъусӕй нӕ хъусынц кӕнӕ гыццыл ӕвзӕрдӕр хъусынц. Уымӕн ӕмӕ йе афтӕ куы зӕгъӕм спорты мидӕг дӕр, дохтыртӕ дӕр дзы и, уӕдӕ сын ис хицӕн олимпиады дӕр, ӕмӕ дзы ис призертӕ дӕр, чемпионтӕ дӕр. Ӕмӕ уый та кӕуылты дзурӕг у? Ома, зӕгъынмӕ хъавын уый, ӕмӕ махӕй уӕлдай ӕндӕрхуызон не сты, ис сын бинонтӕ, ис сын кӕстӕртӕ, уыдон дӕр махимӕ кусынц, афтӕ мах цы куыстыты кусӕм. Гыццыл сын ӕндӕрхуызон уайы, чи зоны, мӕ зындӕр сын вӕййы, фӕлӕ бацархайӕм иууылдӕр иумӕ, цӕмӕй цалдӕр хуымӕтӕг ныхасы сахуыр кӕнӕм, ӕмӕ уыдонӕн дӕр мах хсӕн фенцондӕр кӕнӕм сӕ цард. Ӕмӕ сын ды абон дӕнцӕгӕн дӕ, уымӕн ӕмӕ дӕумӕ кӕсгӕ бамбарджысты, кӕй ис гӕнӕн сӕрды сбӕттын ахӕм адӕймагимӕ, ӕмӕ джы кӕй нӕй ахӕм стыр зынзинӕдтӕ. Ӕмӕ ма стӕй ахӕм рӕсугъд фӕлтӕр ӕмӕ сывӕллӕттӕ дӕр райгуырой, уый бынтон хорз у. Оля, дӕмӕ гӕсгӕ, хъусӕй чи нӕ хъусы, уый былтӕм гӕсгӕ бамбарджын цӕуыл дзурын? Куыд хъуыды кӕныс? Мӕнмӕ гӕсгӕ у, уый куыдӕй фӕзӕгъынц, опыт, нӕ? Ергыццылерыммӕ адӕймагӕн йӕ бон дзурын куы нӕ уа, уӕд иннӕ адӕймагмӕ кӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕ былтӕм нӕ, фӕлӕ йӕ афтид йӕ цӕстыты нгасмӕ гӕсгӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, бамбардзӕн, цы дзуры, уый. Марина та куыд хъуыды кӕны ӕмӕ дӕ сӕй тыххӕй фӕрсын, уый дӕр фӕстӕдӕр бамбарджы гыццыл. Раст зӕгъы Оля, тынг раст. Ферох мӕ уый зӕгъын, былтӕм дӕр кӕсынц ӕмӕ ныхӕстӕ дӕр ӕмбарынц. Сабыргай куы дзурай, гыццыл сабырдӕр, уӕд ӕй бамбардзысты ӕнӕмӕнг фылдӕр хатт. Уӕдӕ тынг хорз. Ӕз бацӕттӕ кодтон абон гороскоп, ӕмӕ мӕ ныфс ис, кӕй йӕм бакӕсдзысты, сабырдӕрӕй дзурдзынӕн, цӕмӕй йӕ бамбарой. О, стӕй фӕстӕ тынг рӕсугъд ныхӕстӕ ракодта Маринӕ ӕмӕ иннӕ блокы та ногӕй йемӕ фембӕлдзыстӕм. Абон ахсджиаг у бацархайын вазыгджын хъуыддӕгтыл. Фыццаг хаттӕй кӕй сараздзыстут, ахӕм хӕслӕвӕрдтӕ ссарут. Ӕркӕсӕм лӕмбынӕгдӕр алы нысанмӕ дӕр. Овен, фырка, ахсджиаг фарстатӕ лыг кӕнынӕн хорз бон. Уӕ алыварс адӕмы ныхӕстӕм се ппӕтмӕ ма хъусут, хъусут уӕ интуицимӕ. Уӕ тыхтӕ ӕгӕрон не сты, уый та ууыл дзурӕг у ӕмӕ уын рӕстӕг ссарын хъӕуджын уӕ фӕллад суазынӕн. Телец, гал, уды сабырдзинад бахъахъхъӕнын зын у абон. Уӕ ныфс кӕуыл дардтат, уыдон уӕ фыдӕнхъӕл фӕкӕнджысты. Куыстадон базырдтӕ хорз сӕуджысты, фӕлӕ кӕронбӕттӕны уынаффӕтӕ хаст не рцӕуджысты. Уӕхи стресстӕй хъахъхъӕнут. Близнецы, фаззӕттӕ. Кӕрчкъус куы уат, уӕд бон хорз асӕуджын, уӕлдайдӕр ӕхсаимӕ фарстатӕ лыг кӕнгӕйӕ. Изӕр хъӕуы арвитын уарзон адӕмимӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы уӕм ӕрбацӕуджысты уе мбӕлттӕ ӕмӕ уӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй арвитджыстут. Рак, фӕстӕмӕдзӕуӕг. Абон уе мкусджытимӕ алцӕуыл разы нӕ уыдыстут. Уыцы иу рӕстӕг уӕ цалдӕр фарстайы алыг кӕнын хъӕуджын. Ӕхсӕнадон мадзӕлттӕм цӕуын ма сфӕнд кӕнут абон, уый бӕсты изӕры уӕ фӕллад суазут. Лев, домбай, бон уын ӕрхӕсджын бирӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕ. Сӕрды ивзинӕдтӕ ӕрцӕуджысты, уӕндонӕй сыл куы бацархайат, уӕд. Уӕ сфӕлдыстадон гӕнӕнтӕ бӕрзонд сты, уӕ сыххӕст кӕнынмӕ уын баххуыс кӕнджысты уӕ зонгӕтӕ. Дева, чызг, бакусынӕн хорз бон. Ӕххӕстгонд ӕрцӕуджысты бирӕ вазыгджын хӕстӕ, арӕх уӕ интуицийы фӕрсы. Боны дыккаг ӕмбисы фадат уыджы ног зонындзинӕдтӕ райсынӕн. Финансон хъуыддӕгтӕ уӕ хъус лӕмбынӕг дарут. Уый адыл мӕ гороскопӕн йӕ фыццаг хай фӕсис, фӕсреклама та ӕмбӕлджыстӕм. Бузныг, кӕй мӕм банхъӕлмӕ кастыстут. Адарддӕр кӕнӕм нӕ афӕлгӕст иннӕ нысантыл дӕр. Виси, бӕрзбарӕнтӕ. Абон ӕнӕвдӕлон уыдыстут. Уӕ хъуыддӕгтӕ разынджысты фагӕй фылдӕр, фӕлӕ сӕ ӕнтыстджынӕй сараздзыстут. Рох ма кӕнут, адӕймаджы хъару ӕнӕкӕрон нӕу. Ссарут-иу фадат фӕлладуазынӕн дӕр. Скорпион, кӕд дӕ абон уӕ бахъӕуджын ӕххуыс профессионалон фарстатӕ скъуыддзаг кӕнынӕн гӕнӕн ис ӕмӕ фӕзыной быцӕудзинӕдтӕ уе мцӕдисонтимӕ. Фӕлӕ уый хыгъд уӕ уарзон адӕм ӕвдисдзысты сымахырдӕм ӕмбарындзинад. Изӕр хорз у романтикон фембӕлдтытӕн. Стрелец, фатӕйӕхсӕг, уӕ ахастытӕ адӕмимӕ абон зын уыдысты. Аиппытӕ уӕм фылдӕр хӕсджысты, фӕлӕ уӕ зӕрдӕйы ахаст хорзӕй баззайджын. Гъе уый фӕрцы уӕ къухы бафтджын бирӕ ӕнтыстытӕ. Изӕр ма хорз у уарзон хъуыддӕгтӕ ӕрымысынӕн. Козерог, цӕу, боны фыццаг хай ӕрцӕудзысты иучысыл ӕнӕзӕрдӕмӕзӕугӕ цаутӕ, фӕлӕ сӕ йӕ рӕстӕгыл аиварс кӕнджыстут уӕ оптимистон цӕстӕнгасы руаджы. Абон балцыты цӕуын ма сплан кӕнут, изӕр ахъаз у бинонты бастдзинад фӕфидар кӕнынӕн. Водолей, дондзау. Кӕд алцыдӕр куыд сфӕнд кодтат, афтӕ нӕ рауад, уӕддӕр тыхсын ницы пайда у. Зын уавӕртӕй тагъд рацӕуджыстут ӕмӕ уӕ нысантӕ уӕ къухты бафтджысты. Изӕры хорз уыджын бинонтимӕ аныхас кӕнын, уӕ уынаффӕтӕ уын байхъусдзысты зӕрдиагӕй. Ӕмӕ кӕсӕгтӕ боны дӕргъы ӕвиппайды ӕвзӕрджысты ӕвӕстиатӕй ӕрбӕстон кӕнын кӕй хъӕуы, ахӕм хӕслӕвӕрдтӕ. Уыцы уавӕрты ӕнцой кӕнын хъӕуы интуицийыл. Цӕмӕй ма фӕрӕдийат, уый тыххӕй уӕ ацы рӕстӕджы хи хъӕуы иллюзитӕй бахизын, уӕлдайдӕр финансон хъуыддӕгты. Ныфс мӕ ис, уӕ алкӕй бон дӕр бӕркадджынӕй кӕй асӕуджын, уымӕй. Ныр та уал уӕдӕ бакӕсӕм нӕ дарддӕры ӕрмӕгмӕ. Уӕ райсом хорз, сымахимӕ та ис ногӕй Батраз. Ӕмӕ вын ӕз абон радзурдзӕн сӕрдыгон арӕхдӕр цы низтӕ фембӕлы нӕ цӕрӕгойтӕн, уый. Гӕдытӕ ӕмӕ куыйтӕ сӕрдыгон арӕхдӕр рынчын кӕнынц панлейкопения, парвовирусный гастроэнтерит ӕмӕ чума плотоядных. Гастроэнтерит ӕмӕ чума плотоядных махӕн сты куыйты низтӕ. Уыдон райхъал вӕййынц сӕрдыгон, райдауынц уалдзӕгӕй, фӕвӕййынц зымӕджы. Фӕлӕ зымӕджы дӕр махмӕ ахӕм уазал нӕу, цӕмӕй кӕронмӕ бафынӕй уа вирус, уый тыххӕй. Фыццаджыдӕр уыцы низ йӕхи бавдисы уымӕй, ӕмӕ уӕ куыдз райдауы тӕнӕг цӕуын ӕмӕ нал фӕхӕры. Куыддӕр фӕхатыдыстут, ӕмӕ уӕ куыдз цӕуы тӕнӕг ӕмӕ нал хӕры, афтӕ хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй ӕрбацӕуӕд дохтырмӕ, цӕмӕй йын схос кӕна. Хос ын кӕнӕм капельницӕтӕй, аразӕм сын антибиотиктӕ ӕмӕ сын ӕххуыс кӕнӕм. Цӕмӕй бахъахъхъӕнӕм уыцы низты тыххӕй, уый тыххӕн сын хъуамӕ саразӕм вакцинацитӕ. Вакцинацитӕ райдайӕм къӕбылайӕ, дарддӕр кӕнӕм стыр куыдзӕй куы вӕййы, уӕддӕр. Гӕдытӕн та ис панлейкопения, раздӕр куыд загътон, уый. Панлейкопения фӕзыны куыд парвовирусный энтерит куыйтӕн. Уалдзӕджы райдайы ӕмӕ зымӕджы та фӕвӕййы, фӕлӕ зымӕджы дӕр вӕййы, уый тыххӕн ӕмӕ махмӕ ахӕм зымӕг нӕй, цӕмӕй суазал кӕна вирусмӕ, вирус бафынӕй уа. Панлейкопения дзаг симптомтӕ сты мӕ гӕды куыд куыдз, афтӕ нӕ фӕхӕры, мӕ фӕцӕуы тӕнӕг. Ноджы ма вӕййы афтӕ, ӕмӕ йӕ зӕрдӕ хӕццӕ кӕны, мӕ йӕ хӕринӕгтӕ скалы. Уый тыххӕн дӕр куыд базонат, ӕмӕ уӕ гӕды нӕ хӕры, уомы тӕнӕг цӕуы, афтӕ йӕ хъуамӕ ӕрбакӕнат махмӕ, цӕмӕй мах схос кӕнӕм. Гӕдытӕн дӕр афтӕ гыццылӕй райдауынц аразын вакцинӕтӕ ӕмӕ уыцы низтӕй нӕ фӕрынчын вӕййынц. Коронӕимӕ цы фӕнды зӕгъын, уый у ахӕм хабар, ӕмӕ уӕ цӕрӕгойты вакцинаци кӕнут ӕмӕ сӕм зилут. Абон дзӕбӕх эфир у, мӕ алыварс бадынц дыууӕ актрисӕйы. Чызджытӕ раст зӕгъгӕ, мӕ уды арфдӕр бынаты мӕхицӕй хуыздӕр актер никӕмӕй дӕн ӕнхъӕл. Ӕвӕццӕгӕн ам дӕр зӕгъӕн нӕ дӕ, уымӕн май дӕр аивад у студи. Марина, уӕд йӕ базыдтой нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕ, кӕй кусыс нӕ ирон театры. Нырма зӕгъ, уӕдӕ дӕ сразӕнгард кодта сахуыр кӕнын актрисӕйыл. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гыццылӕй мах нӕ мыггаг иууылдӕр, нӕ бинонтӕ иууылдӕр кафынмӕ тынг рӕвдз сты. Ӕмӕ-иу нӕм тынг арӕх уыдис, стыр бинонтӕй цардыстӕм, ӕртӕ фсымӕры иумӕ иу хӕдзары цардыстӕм ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ме фсымӕртӕ мӕ хотӕ иууылдӕр иумӕ хъомыл кодтам ӕмӕ-иу нӕм уыдис нӕхимӕ гыццыл театр-иу скодтам, нӕ хистӕрты-иу фӕхуыдтам. Уый фӕстӕ кафджытӕм бацыдтӕн, хъӕуы цардтӕн ӕмӕ хъӕуы сывӕллӕттӕ та се ппӕт дӕр кафынмӕ цыдысты. Афтид кафджытӕм нӕ цыдтӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Афтид кафыныл нӕ ахуыр кодтон, фӕндырӕй цӕгъдын дӕр ахуыр кодтон, фӕлӕ-иу афтӕ рауади мӕ-иу уыцы адӕм ӕрцыдысты, мӕ-иу ацыдысты ӕмӕ куыддӕр кафыныл тынг фӕдӕн. Уый фӕстӕ рӕстӕг рацыди ӕмӕ мӕм иуахӕмы клубы хицау фӕдзырдта ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы, мӕнӕ, дам, Хъалыгаты ӕфсымӕрты тыххӕй хӕсты чи фесӕфти, уыцы лӕппуты мад, дам, куы ахъазис, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ӕз дӕр фӕкъуылымпы дӕн, фӕлӕ уый фӕстӕ ахъуыды кодтон, гьа-ма, цӕй кӕстӕр дӕн мӕ мын ӕй ныххатыр кӕндзысты, искуы куы фӕрӕдыйон, уӕд. Йемӕ уыцы постановкӕйы фыццаг хатт куы рацыдтӕн нӕхи гыццыл клубы, уӕд адӕмты зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, стыр бузныг уыцы адӕмӕн, бирӕтӕ ӕртӕккӕ нал сты, фӕлӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ бамбӕрстон, мӕн сценӕмӕ кӕй хъӕуы, уый. Мӕ кӕй фӕнды, нӕ? О, тынг, тынг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, райдыдтон зарынӕй дӕр, заргӕ дӕр кодтон. Оперный зарӕггӕнӕг дӕр мӕ фӕндыди, фӕлӕ мӕ фыд тынг карз уыдис ӕмӕ ӕндӕр горӕттӕм нӕ уагъта. Йемӕ Ирыстоны баззадтӕн, ам сахуыр кодтон нӕхи университет, мӕнӕ Ольгӕимӕ, куыд загъта, иумӕ ахуыр кодтам. Фӕсефирмӕмӕ гӕсгӕ зарджыстӕм мӕ цӕстытыл уайы. Ныртӕккӕ дӕр ныззариккам, фӕлӕ нӕ рӕстӕг къуындӕг вӕййын байдайа. Афӕрсын ма нӕ хъӕуы цыдӕртӕ Маринӕйы. Мӕ дзӕгъӕл нӕ фӕзӕгъынц Идар, мӕ курдиатджын адӕймаг алцӕмӕй дӕр курдиатджын у Маринӕ. Мӕйӕр фыдӕнхъӕл нӕ фӕдӕ ирон театрмӕ куы бахаудтӕ. Цавӕр хъуыдытӕ дӕм уыди? Раст зӕгъгӕ, куы рбацыдтӕн театрмӕ, уӕд мын разынди тынг хорз хистӕртӕ. Ӕртӕккӕ дӕр нырма театры сты. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд, бирӕ сын бантысӕд кӕдфӕнды дӕр. Ӕмӕ мӕ ахӕм фӕлмӕнӕй райстой сӕхиздӕм, ахӕм дзӕбӕх хистӕртӕ мын уыдысты. Ӕмӕ уӕдӕй, уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ бамбӕрстон, дзӕгъӕлы кӕй не рбацыдтӕн, уый. Театр у ӕндӕрхуызон. Уым ӕндӕр ӕнкъарӕнтӕ, ӕндӕр миддуне дзы вӕййы, ӕндӕр бинонтӕ нын сты. Уыдон сты хицӕн бинонтӕ, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Иттӕг раст. Разы дын Маринӕимӕ. Мӕ ныртӕккӕ уӕдӕ театр дӕ сӕрдысы бынат ахсы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ цӕмӕйдӕрты нырма мӕ фӕндаг даргъ у. Ӕмӕ мын нырма бирӕ хъӕуы кусын мӕхиуыл, ӕмӕ Хуыцау куы зӕгъа, уӕд ӕз дӕр архайдзынӕн, кусдзынӕн, цӕмӕй мын фылдӕр бантыса, уый. Фӕлӕ мӕ фӕнды зӕгъын, куы рбацыдтӕн театрмӕ, уӕд мын мӕ хистӕр сылгоймӕгтӕ загътой фыццаджыдӕр афтӕ: дӕ бинонтӕ фыццаг бынаты куыд уой, кӕдфӕнды дӕр дӕуӕн, афтӕ бакӕн. Мӕ рӕстӕг куы рацыди, уӕд ӕй бамбӕрстон, мӕнӕ абоны бонмӕ нырма мӕм йе рбахӕццӕ и, ӕцӕгӕйдӕр бинонтӕ фыццаг кӕй сты, уый. Маринӕ, мӕ ис ахӕм сурӕт, кӕй дӕ фӕндыди ахъазын, зӕгъгӕ, дӕ бӕллиццаг сурӕт? Раст зӕгъгӕйӕ, уыдис, ис. Фӕндыди мӕ тынг ахъазын цӕмӕндӕр Тамарӕйы. Рагӕй дӕр мӕ фӕндыди, нӕ йӕ зонын, цӕмӕ ахуыры рӕстӕджы иу гыццыл скъуыддзаг бацӕттӕ кодта ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг бацыди. Стӕй мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, эмоцитӕ фылдӕр кӕм ис, ахӕм рольтӕ мын ӕввахсдӕр сты. Зӕгъ-ма уӕдӕ, цавӕр сурӕт сӕ дӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр хъазын ӕнкъард ӕнкъарӕнтимӕ ӕви хъӕлдзӕг? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы фарстайы кӕцыфӕнды актер дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ зӕгъдзӕнис ӕмӕ алы сурӕт дӕр йӕ бон куыд уа хорз фӕцӕрын. Мӕнӕн дӕр, куыд актерӕн, у вазыгджын, цӕмӕй мӕ бон уа алы сурӕт дӕр зӕрдӕйӕ ахъазын ӕмӕ бахӕццӕ кӕнын, фӕхӕццӕ кӕнын адӕммӕ. Цы ӕнкъарӕнтыл архайдтай уыцы рӕстӕджы, уыдон. Ныр та мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг дӕуӕн, кӕй нӕм фӕуазӕг дӕ сӕумӕрайсом, кӕй схицӕн кодтай дӕ рӕстӕгӕй ӕмӕ нын кӕй срӕсугъд кодтай нӕ эфир, ахӕм фӕлмӕн ӕмӕ дӕ аив рӕсугъд энергетикӕ цӕуы, Нӕ улӕ? Иттӕг раст, разы дӕн демӕ и дӕр тынг. Ӕмӕ тынг хорз ӕнкъарӕнтимӕ арвыстам демӕ нӕ рӕстӕгмӕ мӕ гӕсгӕ нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн дӕр тынг ӕхсызгон у абон. Стӕй ма дӕм дӕ сывӕллӕттӕ бакастысты ныртӕккӕ канд сценӕйыл нӕ, фӕлӕ ма телевизорӕй дӕр. Ныр та кӕд дӕ зӕрдӕйы мыййаг ис, уӕд нӕ кӕсджытӕн исты арфӕтӕ ракӕсӕм ӕмӕ райсом. Бузныг уын сымахӕн дӕр, Ольгӕ Мӕйдар, ӕхсызгон мын уыди абон сымахмӕ эфирмӕ ӕрбацӕуын. Бузныг сымахӕн дӕр, зынаргъ телеуынад уарзджытӕ. Фӕнды мӕ зӕгъын, цӕмӕй мах фылдӕр цӕуӕм театртӕм, фылдӕр нӕ мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕнӕм ӕмӕ йӕ фӕстӕмӕ здахӕм, хуыздӕрӕй рӕсугъдӕй рӕсугъддӕр нын куыд кӕна. Мӕ нӕхи мадӕлон ӕвзагыл куы кусӕм, уӕд нын ӕгомыг ӕвзагыл дӕр дзурын зын нӕ уыдзӕни ӕмӕ уӕд уыдзыстӕм хъӕрмуддӕр, кӕрӕдзийӕн фылдӕр хорздзинад хӕсдзыстӕм ӕмӕ кӕрӕдзийы хорздзинӕдтыл цин кӕндзыстӕм. Бузныг ын, стыр бузныг. Дӕуӕн дӕр бузныг, Марина. ЮНЕСКО-йы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ дунейы ис 8324 ӕвзаджы. Уыдонӕй 300 сты ӕгомыг ӕмӕ уӕзхъус адӕм кӕмӕй пайда кӕнынц, ахӕм ӕвзӕгтӕ. Ахъуыды ма кӕн, Оля, уыцы 8324 ӕвзагыл ис гӕнӕн зӕгъын, уӕ райсом хорз! Уыцы дзырдтӕ ӕппӕт ӕвзӕгтыл дӕр ӕвӕццӕгӕн рӕсугъд зӕгъынц, фӕлӕ уӕлдай аив нӕхи рӕсугъд мадӕлон ӕвзагыл. Иттӕг раст хъуыдытӕ. Нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, уӕ райсомтӕ уӕхи фӕндиаг уӕд, мах та уын зӕгъӕм нӕ иннӕ фембӕлдмӕ. Къуырийы фӕстӕ. Оля, ацыдыстӕм бакӕсӕм уӕдӕ нӕ музыкалон номыр. Хъӕдмӕ мӕ тагъддӕр фӕцӕуын фӕнды, Зарӕг цъиу диссаджы хъарӕг кӕны. Хъӕды изӕрӕй, бӕласы сӕрӕй Булӕмӕргъ ма фӕтӕхы дард. Ма фӕтӕрс, ма фӕтӕрс, бӕласыл бад, Азар мын цай, ма тӕрс мӕнӕй. Зӕрдӕн цадӕй нырхъӕлдзӕг ӕнкъард, Диссаджы зардӕй мӕ зӕрдӕ рцард. Ус лӕууы, худын, кӕуын, Азар мын булӕмӕргъ цай. Райдай-та, райдай-та, тагъддӕр хъӕрӕй, Ма уадз дӕ зард, ма бадын цад. Дидинӕг, дидинӕг ракал дӕ тӕф, Диссаджы тӕфӕй дӕ дзаг кӕн уӕлдӕф. Размӕ дӕ дар, тӕф кӕн фылдӕр, Хӕхтӕй фӕтулы мӕ хур. Азар-ма, азар-ма, цӕй ды мӕ хур.